YouTube-канал ТВ Насихат представляет. ГӀолохъаби гьадинаб жо буго гъолъул, гьаб гӀолохъанлъи сунда тӀамананиги, херлъутӀиги гъодин уна гӀолохъ чиясул гӀумру. ХӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ЮбгӀасу куллу гӀабдин гӀала ма мата гӀалайгьи». Кинавниги инсан къиямасеб къоялъ тӀаде вахинавула жив жинда хвараб жоялда. Амма инсан сунда холев? «Ман гӀаша гӀала шайин, мата гӀалайгьи». Сунда гӀумру тӀамананигила инсанас, инсан гьелда холила. Гьединго абулеб буго, тӀахьазда бицараб жо буго: «Ман шабба гӀала шайин, шаба гӀалайгьи». ГӀолохъанлъи сунда тӀамананиги, гьагъадин жив херлъизеги херлъулила. Гьеб буго цӀодорлъи гьабизе ккараб бакӀ. Цинги дун гьабсагӀат гӀолохъанчи вуго, цинги черхалъесул бокьулебги бугоха, гьанже дица заман амру тола гьабила абун, гьедин толаро жо. Гьедин толаро. Дица цо чӀагояб мисал бачина нужее, диналъул вацас бицараб. Цо пуланав чи вукӀун вуго хӀалтӀулев автомойкаялда, машинаби чурулеб бакӀалда. Гъос хъалиян, кутакалда хъалиян цӀалев чи вукӀун вуго гъов. Машина чурулеб заманалъ чамалиго хъалиян цӀалаани гъос машина чурун бахъилалде, цин чурана кваранаб рахъ, хъалиян цӀан, чурана квегӀаб рахъ, хъалиян цӀан, чурана поликал, хъалиян цӀан, бацӀцӀана, хъалиян цӀан, гьагъадин кутакалда гъоде машгъуллъарав чи вукӀун вуго гъов. Гъоде машгъуллъун вукӀиналъ гъосул ракӀги букӀун буго унтараб хъалияналъ. Цо къоялъ приступ щун буго гъосие. Гьанже приступ щвараб мехалъ аскӀор ругел гӀолохъабаз гъов холевлъун вукӀинги лъан, хвеладай хӀинкъун абун гъосе, гъосда шагьадат малъизе, ла илагьа иллаллагь гъов тӀамизе гъов лъугьараб мехалъ, гӀолохъанчияс лъайщин жо щиб абурабали. Гьаб бихьизабун буго жиндир хъалиян кьела абун. Гьанже рухӀ бахъиялда вуго чиясха. Гъоле гъов хӀадисалъул магӀна: инсанасул гӀумру сунда тӀамананиги гьалда холила инсан. Цинги жив хвараб жо тӀадеги вахъинавулила.